Assalamualaikum teman-teman, apa kabar kalian semua? Semoga kalian dalam keadaan sehat dan bahagia selalu ya. Kali ini kita akan mengajak teman-teman untuk trip dari arah Batu menuju ke Pacet Mojokerto. Nah, kali ini kita akan melewati jalur Cangar. Mungkin teman-teman sebelumnya ada yang belum pernah lewat jalur ini. Silakan ditonton sampai habis.
Singkat cerita, jalur alternatif Cangar merupakan jalur tercepat bagi teman-teman yang berada di wilayah kota Sidoarjo dan sekitarnya yang ingin melakukan perjalanan ke kota Batu, Malang. Akan tetapi, teman-teman harus berhati-hati jika melewati jalur ini, karena di sini jalanannya sangat ekstrim. Nah, agar tidak ketinggalan, tonton terus video kita kali ini.
Oke teman-teman, kita sudah sampai di kawasan Pacet. Sampai di sini dulu video kita kali ini ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.